Jotono no chini Chumui TV ni bisingtwi. Tini o jaga tabuk Don Bosco Road, yangni phaimani hwnkha hwnkhe Bisram Moncho, yangni phaimani hwnkha hwnkhe Udaipur. Kini kwcharo o jaga o kaisa uaisa no chini tring palaimani jaga o kini kwcharo. O jaga tini TBF rokni lahar kasumung tongmani tini borok o jaga ma kasuliya. Hwnkha hwnkhe o jaga lama norok jotono nugwi mano. Norok swrai swrai khe o jaga nugwi tongwi mano. O jaga o swrai swrai khe norok nugwi mano iko. Naisikdi gari bo kaisa phano laya yang bo. Hwnkha hwnkhe yang rok kwchangdi. Yang rogo naidi norok kus kwbangma borok. Kwbangma borok no tongo. Hwnkha hwnkhe yang rogo phadi camera, chini takhuk camera no ang nokno kisa sanai. O yang bo tongo chini SP gari tongo, jotono khaijak man. O jaga o jotono nai naidi norok camera nugwi mano kaham no. Hwnkha hwnkhe yang kaisa nai phaidi, kaisa teibo nokno phunuknai, norok soyaui nai tongdi. Yang naidi, jotono phaijak chini force wngthung hai khe bai TSR wngthung, borok jotono phaijak. O jaga tinini kothoma hwnkha mo hai se, chwng lukulok bai bo o jaga kok saimaliya sanani phano, tamni hwnkha hwnkhe borok o jaga masa phano kwrwi kha, borok bebak lama hai khe ba lama bupra rogo borok thangwi ma tongwi bai kha. Aboni bagwi o jaga o borok bai kok sana phano chwng bong bai chwng kok sai manliya, jotino borok bai chwng malai phika hwnkhe nokno chwng phunukgano. Road ব্লকটা করছে, হ্যাঁ, তো কিতা হইছে এখন? কইতে পারবো না। ওই তো আজকে আপনাদের জানাই তো আছে, টিপিএফ। হ্যাঁ। টিপিএফ আজকে এখানে রোড ব্লক করার জন্য একটা মুদ্দা ছিল ওদেরকে, ন্যাশনাল হাইওয়ের উপরে ওরা রোড ব্লক করবে। সকাল 6টা থেকে টিপিএফ এর যারা এখানে ছিল, টিপিএফ এর লোকজনরা চলে এসেছিল এখানে, কিন্তু আমরা ঠিক করেছি আমাদের ন্যাশনাল হাইওয়ে আমরা কোনো অবস্থাতেই আজকে বন্ধ হতে দেব না। আচ্ছা। তাই আমরা এখানে প্রচুর সংখ্যায় দেখতে পাচ্ছি CRP, BSF, even আমার সাথে commandant first battalion আছেন, অ্যাডিশনাল এসপি আছেন, ওসি বিশ্রামগঞ্জ এবং আদার সিনিয়র অফিসার্সরাও আছেন। আমরা এখন পর্যন্ত প্রতিহত করে গেছি যাতে কোনো অবস্থাতেই রোডের মধ্যে কোনো ধরনের agitation on the national highway under no circumstances will be allowed. Okay. To block, road block. Why should, can I give? How can I give it? It is a national highway. How can it be blocked? And moreover, section 144 has been issued by the DM and collector yesterday. So no person more than five persons, more four persons can be gathered together, can be gathered in a particular place. They cannot assemble. DM has issued a section 144. Then their support, their surrounding, what happened here? Thing, but when I came to know that they are going to sit here, they are going to sit on the national highway under any circumstances, with all our efforts, we are going to hinder them. We are not going to allow them to sit on the road, national highway under any circumstances. Okay, sir. Thank you so much.